Traballadór Guarda Lorosa'e halibur malu iha Parlamentu Nasionál, hodi kontinua ezije sira-nia direitu. Segunda-feira ne'e, traballadór Guarda Lorosa'e hasoru malu ho Komisaun E ne'ebé trata asuntu infraestrutura iha Parlamentu Nasionál, hodi hato'o sira-nia ezijénsia no preokupasaun ligadu ho sira-nia kontratu ne'ebé termina ona dezde mandatu oitavu governu, to'o agora seidauk iha solusaun. Portavós Guarda Lorosa'e, Nuno Gilson Soares informa, sira-nia prezensa iha Parlamentu Nasionál hakarak hato'o sira-nia preokupasaun ba Parlamentu Nasionál, nune'e bele husu ba governu atu oinsá mak bele buka solusaun ba sira-nia problema refere. To'o Janeiru tinan 2026, mak la iha solusaun ba sira-nia problema, mak sira sei organiza, lori ho sira-nia família hotu mai, hodi ezije sira-nia direitu to'o hetan solusaun. Ami ohin mai iha ne'e, iha tiha ona halo, iha tiha ona koordenasaun, katak ohin iha plenária. Iha Primeiru-Ministru ohin atu mai partisipa ne'e, ne'e maka ami mai para ami atu rona loos solusaun atu halo pagamentu ba traballadór nia direitu. Iha oitavu governu, ukun tinan haat, labele rezolve problema. Agora mai to'o nonu governu mós, tama ba tinan tolu ho balun tiha, la rezolve problema. Ne'ebé haree ba mai, hanesan de'it. La iha solusaun ida atu rezolve nia sidadaun rasik nia direitu iha rai ida. Ami mai iha ne'e la'ós atu mai buka servisu. Mas ami mai husu para governu atu rezolve ema nia direitu. Ami kumpre tiha ona, agora ami mai reklama ami nia direitu. Komesa iha 2019 até data. Tanba ida-ne'e maka ami hatún ema barak mai, atu mai rona loos. Atu mai rona loos kona-ba governu nia pozisaun, ou atu rezolve problema ne'e oinsá. Iha Janeiru ne'e, ami sei hatún ema barak liu fali. Maibé labele konta de'it ba iha ami 319, sei konta mós ba iha ami-nia família uma laran ami sei hatún hotu. Ne'e mós, sira ne'ebé maka hanesan fó kontribuisaun, ami sei hatún hotu mai ne'e para atu husu ba ami direitu. Hatán ba preokupasaun ne'e, Prezidente Komisaun E Parlamentár, Marcos Xavier rekoñese, traballadór Guarda Lorosa'e hasoru problema ne'e kleur ona, husi kedas oitavu governu to'o agora seidauk hetan solusaun. Maibé nia dehan, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão hatún ona despaxu ba Ministériu Finansas no Ministériu Obras Públiku, bazeia ba dokumentu legál balun ne'ebé iha, maibé prosesu ne'e tarde liu. Nune'e fulan Janeiru tinan oin, mak sei diskute iha Konsellu Ministru, hodi hasai rezolusaun governu, sai hanesan baze legál ida, hodi halo pagamentu ba traballadór sira-ne'e. Traballadór Guarda Lorosa'e, sira-nia problema ne'e kleur, komesa oitavu governu, labele rezolve, depois mai nonu governu. Iha oitavu governu, Parlamentu hasai tiha rezolusaun ida ba iha ne'ebá, para oinsá fó ba governu. Maibé no fim, governu labele rezolve, mandatu governu, oitavu governu hotu tiha, agora ba nonu governu. Problema ne'e, ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru halo ona despaxu ba iha Ministra Finansas no Ministru Obras Públikas atu haree, tanba iha dokumentu legál balun mós iha, maibé tanba prosesu ne'e, i agora iha fulan Dezembru, ita taka ona orsamentu 2025 nian, ne'e maka ohin mós iha komunikasaun ida ho Ministru Obras Públikas, nia sei tau ba iha Janeiru, iha Janeiru para hodi fali ba Konsellu Ministru, para sira bele diskute, depois sira bele hasai rezolusaun governu ida ou dekretu governu ida para oinsá iha baze legál bele halo pagamentu ba ita-nia traballadór Guarda Lorosa'e sira-ne'e. Maibé ohin sira mós lamenta buat barak tanba kleur. Sira-nia kolega balun mate tiha ona. Tan de'it hein ida-ne'e, sira-nia direitu. Maibé governu mós tenke trata ho kuidadu. Tanba osan mós la'ós uitoan, osan mós maka'as uitoan. Osan ne'e 1 millaun resin, maka atu selu ba sira ho. Iha sorin seluk, deputadu bankada CNRT, Natalino dos Santos, husu ba Ministériu Finansas no Ministériu Obras Públiku atu solusiona problema ida-ne'e, tanba traballadór Guarda Lorosa'e kontribui ona ba rai doben Timor-Leste durante ne'e. Ita tan hanesan deputadu, husu ho hakraik an, ba Ministru Obras Públikas ho Señora Ministra das Finansas para bele solusiona ita-nia traballadór sira-ne'e, labele husik hela sira segunda, tersa, segunda, tersa sira sempre mai iha plenária. Karik dehan katak sira-nia direitu ne'e lakon, husu ba ministru ka, ministra Finansas ou ministru Obras Públikas, esplika ba sira ho detalle katak la, imi la iha direitu ona para labele halo sira koitadu. Segunda, tersa, segunda, tersa, sira sempre mai, i deputadu sira sempre foti nafatin. Karik sira-nia, sira iha direitu atu hetan direitu sira-nian, favór ida solusiona problema ida-ne'e, para depois sira bele hela hakmatek. Sira nu'udar sidadaun, sira mós kontribui ba pás, estabilidade iha rai ida-ne'e, i sira mós hanesan ema timoroan. Entaun, hanesan deputadu, ha'u hakarak rekomenda ba governu atu tau, fó solusaun ba problema. Entretantu, totál traballadór Guarda Lorosa'e hamutuk ema na'in 300 resin, ne'ebé fó seguransa ba óleu pezadu sira iha Timor laran tomak. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.